Lơ̆m kơ abih bang ayŏng adơi met wa khŏm tuan tơmơ̆n ƀôn sang, lơ̆m thơ đĭ mơ̆ng ala čar Thái Lan, krăp hrơi mông. Mơ̆ jing tui khua ya, ƀing ayŏng adơi met wa khŏm tuan ta. Ơi Adai dŏ hrŏm hơbĭt abih bang, hiam drơi jăn suaih pral. Mơ̆ tơlơi tlah wĭt ană plơi pla anih ƀôn sang ta, lŏn tơpơngư, lu tơlơi tlih tlan, lu tơlơi čŏk hia, lu tơlơi hning rơngot. Tơlơi Yuan, anŭn tơlơi hning rơngot. Mơ̆ đưm đă ră hlâo adih ta hmâo tơlơi, mơ̆ dŏ tơm pô anai adih, lu mơ̆n arăng dŏ tơm ta, samơ̆ kơ arăng luă gŭ mpŭ. Tơ rai anai, tơ Yuan trŭn miền Bắc, Yuan trŭn miền Bắc anai trŭn nao lŏn ala lŏn hmai ñu tơña, abih ayŏng adơi ƀôn sang. Met wa khŏm tuan abih prai, abih čăm, abih piêng, abih mă krư̆. Tơl anai mơ̆ kơ thơ grăp hrơi grăp mông ayŏng adơi. Tơdah lĕ ƀu hmâo Yuan anŭn, anai lu lu đa ayŏng adơi đa ƀôn sang ñu hmâo, đa ngă bruă kơnuk Yuan. Ƀuh čăm, đa ñu lĕ kơ mơi kơ tơlơi anai, tơlơi adih, lu ta tơlơi lĕ yơh. Mơi kơ tui mơi kơ pô anŭn jing mơnuih pô lŏn ala hơdip tơlơi sui lĕ ayŏng adơi ƀôn sang. Tơdah lĕ Yuan anai, ƀuh dŏ lŏn ala tơpơngư adih, ala lŏn tơpơngư ta. Ñu lĕ kơ ta, lĕ tui kơ lĕ kơ mơi, kơ abih bang ƀing khul tơpul ta yơh. Tơm anăk čơreh ƀe ta đa ñu ƀu thâo đa. Anăk Đêga ƀing đaŏ ƀu đaŏ anŭn. Ƀing đaŏ ƀôn sang đaŏ tui kơnuk Yuan anŭn. Đơ ƀing đaŏ kơ tơña, kơ ƀuh tră Yuan ngă, ƀuh tră Yuan čăm, Yuan piêng, Yuan krư̆. Đuaĭ čar anai, đuaĭ čar adih yơh. Đa lu đa ayŏng adơi khĭn lĕ. Tui yơh kâo lĕ yơh ayŏng adơi ƀôn sang. Lĕ yua kơ anŭn, yua kơ Yuan ngă lăm biă kơ anăk čơreh ƀe ta. Djai lu mơ̆n, krư̆ lu mơ̆n. Anai mơ̆ ră anai dŏ ngă. Tơl mă anăk plơi pla anih ƀôn sang ta. Đa miền Nam, Việt Nam, đaŏ kơ ñu lĕ đa ayŏng adơi ƀôn sang. Tơl mĭn dŏ krê, ñu dŏ đing, ñu mă kơ abih. Ñu ƀuh tơlơi anŭn ayŏng adơi ƀôn sang, tơlơi mơ̆ng thơ. Anai, đa mơ̆ kơ đuaĭ anŭn, đa lu mơ̆n ayŏng adơi met wa khŏm tuan lĕ. Đa ta đaŏ thâo đuaĭ. Ih ƀuh yơh tơlơi lĕ. Yang Yêsu lĕ đuaĭ ayŏng adơi ƀôn sang. Ih sem pơmĭn lăng wĕ. Ih ĕp lăng wĕ. Kơ đuaĭ anŭn, đuaĭ ƀleh ƀa dlê tlâo ƀa čư̆ sang yơh. Anai anŭn mơ̆ Yuđa anŭn kuar čôm kơ. Ih ƀuh yơh. Pô anŭn yơh anŭn sĭ kơ tơ̆ng. Anŭn ăt sĭ mơ̆n ayŏng adơi ƀôn sang. Tơlơi mơ̆ng thơ mơ̆ng dah anŭn čang krăp ayŏng adơi met wa khŏm tuan. Wơ̆t met, anăk plơi pla anih ƀôn sang thâo klă kơ ta pô. Tơ Yuan trŭn anai Yuan nao mơ̆ ră anai Yuan ngă. Keo ih, tơđet keo prŏng keo wê, ană suai ană ôk, ană mit. Čuh abih yơh, tơkĕ abih yơh, prai abih yơh. Jing čơdron tač abih yơh. Ih lăng anŭn ƀu čơ̆ kơ khung thu tơ̆ng ayŏng adơi ƀôn sang. Met wa ta tơ̆ng ƀil kơi kơnơ̆ng kơnăk tơƀuh. Ñu pĕh lĕ ƀing mrâo mrâo anai ayŏng adơi ƀôn sang. Đa ñu git gai bruă anai, đa ñu ta, ñu lĕ ñu pơhrăm, pơhrăm anŭn pơhrăm, pơtlah jrao ñu pơluang ayŏng adơi ƀôn sang ta, ngă tơ̆ng ta, kĕ tơ̆ng ta, hil tơ̆ng ta, mjik tơ̆ng ta. Đah lĕ bruă anai, đah lĕ bruă adih. Kơ tơ Yuan ƀuh mrâo anai ƀing đaŏ. Mă ƀing đaŏ tơ̆ng mơ̆n lĕ ƀing ayŏng adơi met wa đaŏ čar Thái, čar Mi, đaŏ čar Kampuchia. Tơdah mơ̆ng kơm thơ đa ayŏng adơi ƀôn sang met wa. Brơi krăp ta thâo pơmĭn, thâo ƀuh, thâo hluh kơ anŏ tră Yuan ngă kơ ta. Anŭn lŏn ala ta lĕ rai laih, pơ ayŏng adơi met wa tơ̆ng rai tơ̆ng mơ̆n ñu tơ̆ng ngă. Anai yơh, ñu čang prai ta čang djai ta ñu dŏ abih met ayŏng adơi ñu ƀôn sang ñu dŏ ƀơi lŏn ala ta anŭn. Ñu tơ̆ mơ̆ lŏn ala ta ayŏng adơi ƀôn sang. Lŏn ala ñu ngă. Sĭ abih kơ Trung Quốc laih, ñu nao mă bum tuh mơ̆ phao bum kơnong arăng pleh ngă lâo ñu đăm tla. Tơlơi anai ñu nao mă phak ƀôn sang ta. Lĕ anŭn ngă kơ plơi pla ta. Tơlơi anŭn yơh ñu phak ñu mă, mă prăk ƀôn sang ta anŭn, sĭ lŏn ala ta anŭn. Anŭn yơh ñu hợp tác čar anai, hợp tác čar adih, lĕ anŭn ñu nao čŏk čar anai, čŏk čar adih. Tơ̆ ngă tơ̆ anŭn djai anăk plơi pla ƀôn sang tui yơh kơ ƀơi kơ đuaĭ anai. Ih ƀuh yơh, ñu mă anăk plơi pla ƀôn sang ta ngă hmam dih mơ̆, phak mơ̆, mă prăk anŭn mơ̆, ñu mčôt mčao, mtah rai brơi arăng đuaĭ, rai brơi arăng rai čơkăn duah. Tơ̆ duah tui sem ƀơi kơ, ih ƀuh tơlơi Yuan ngă. Ñu ƀu mơ̆ mơ̆ sam ta, ayŏng adơi ƀôn sang, tơlơi ƀlŏr đôč Yuan anai ngă. Anai, mơ̆ kơ čang lĕ, čang mơdah đĭ kơ nao krăp hrơi mông, čang kơ ayŏng adơi ƀôn sang ta thâo ƀuh, thâo krăn ta pô, mơnuih lŏn ala hơdip tơ̆ng sui. Ih ƀuh tui yơh mơ̆ rai lŏn ala Thái anai. Djŏp, tơm rơtuh, tơm rơbâo, tơm rơbăn. Nước anai, nước anŭn rai čưh ƀơi ñu hơi, rai ngui ƀơi ñu hơi. Anai ngă, arăng huĭ pô kơ mơnuih pô lŏn ala. Ñu hơi ăt msĕ mơ̆n, ñu rai brơi yơh kơ ñu khĭn mă anăk plơi pla ƀôn sang arăng. Ñu rai mơ̆ng anai kơ ñu khĭn hĭ thu dih arăng klŏng wai lĕ. Ñu rai mơ̆ng anai kơ khĭn yơh mă anăk plơi pla arăng ngă hmam dih. Ih ƀuh ñu rai mơ̆ng anai ñu khŏm huĭ. Arăng mơ̆ kơnuk kơna ayŏng adơi ƀôn sang. Ta anai ngă, kơnuk kơna ta tlưh laih, rai laih, mčah laih. Anŭn yơh ñu ngă mă ayŏng adơi ƀôn sang. Anai ñu čang ngă ngă yơh, anai ñu čang lĕ lĕ yơh. Jing ƀôn sang ta mơ̆ sa čô tui yơh mơ̆ kơ, mơ̆ tơ khĭn song đa ayŏng adơi met wa khĭn mơdah, khĭn lĕ đĭ. Ñu lĕ tuyên truyền ñu lĕ, xuyên tạc ñu lĕ, kích động ih ƀuh ñu lĕ. Tui abih bang ayŏng adơi ƀôn sang ta hĭ anai anai. Ñu ƀing, ih ƀuh, mă anŏ anăk plơi pla ƀôn sang ta tao ƀing ƀôn hai hŏ anŭn. Ƀing ƀôn Sơdê anŭn. Ƀing ƀôn Ênan anŭn. Anai ngă mă, ngă bruă kơnuă kơ ñu. Ngă bruă kơnuă anŭn, ƀing Mlôi anai, anăn anai. Ih Huen anai. Ih ƀuh mă tao ih Luôn anai, ih ƀuh yơh. Lu ƀing mkă mkŏn anai ayŏng adơi ƀôn sang. Anai ngă, brơi ngă mă tơ tah thun mơ̆n. Lui abih yơh, pơprai abih yơh, ƀing anŭn, ƀing anŭn čah abih anai ngă. Krư̆ đa, krư̆ đa. Kơ ngă mă hma jah mă mơ̆n. Ih ƀuh yơh, lĕ ngă công an rin ayŏng adơi ƀôn sang. Đuaĭ tui ñu hă anŭn, tui mơ̆ xây dựng đầu tư brơi. Brơi tĕo čơgăn ƀôn sang, tĕo ngă kơ plơi pla. Ih ƀuh yơh. Yuan ngă, tơlơi dră Yuan ngă. Ñu mơ̆n anai ngă lĕ, tao anŭn ƀing Yuan ñu mơtam ñu tuh, anŭn prăk kơ ƀing đầu tư mơtam ñu. Brơi ƀing, brơi wai mơtam một thành hai, hai thành ba, ba thành bốn mơtam ñu ngă. Mơ̆n anŭn ƀôn sang hmâo thun dua thun, thu hma, thu lŏn wơ̆n, thu lŏn sang. Yua ƀing ih luật, ƀing ih lŏng, ƀing lu Yuan ƀơ̆ng ngă ba, ta anŭn ih ƀuh ƀing ngă thai ƀuh ñu. Kơ anăk čơreh ƀai ta. Tuh anŭn mơtam yơh, phă pơrai anŭn mơtam yơh. Tơlơi tlâo ta, čư̆ seng ta. Lĕ anŭn ñu tuh anŭn kiểm lâm, tao anŭn lâm trường kiểm lâm mơtam yơh. Ƀing ih Thinh, ƀing ih Dung, ƀing ih Hoàng hă anŭn. Ƀing ih Tường hă anŭn. Nao mơtam thu ƀôn sang sơkă plơi pla. Yuan ih nao mơtam tơkĕ djuh, tơkĕ keo prŏng, keo đet, keo mơ̆ ƀăng. Ƀu mơ̆ mă yơh, ayŏng adơi ƀôn sang. Anăk čơreh ƀai ta čơ mă ƀai djuh, ƀai keo ngă war mlŭ, war ôn. Thu čơgăn mă yơh, phak prăk yơh, ƀing ih lŏng kuet ngă, ih ƀuh yơh. Tơlơi anŭn tơm lĕ Yuan ñu tơmŭt. Mơak klă, yơh tơmŭt anŭn ayŏng adơi ƀôn sang, plơi pla. Ih min kơsem lĕ kơ dră Yuan ngă kơ anăk plơi pla ta. Wơ̆t kơ dră, čă Yuan kơp ăt sĕ mơ̆n. Anai ngă, ƀơ să Yuan kơp anai ngă sĕp tơm lĕ. Ih Tường ayŏng adơi ƀôn sang. Ih Tường, lĕ anŭn nong mă anŭn ih Hai. Ih Hai anăk mĭ Phlô anŭn. Ih ƀuh yơh. Ƀing anŭn kơ anŭn mơ̆, arăng pơdjai abih lĕ ƀing anŭn, ƀing mă kê hơi, ƀing anŭn ƀing krut ƀing rai lah, ayŏng adơi ƀôn sang. Mă ƀing čơđai anai yơh, mơtam tơm. Ƀing ih lăk hơi anŭn ƀu djai abih lah, ƀing ih lăk hơi, mă mă hơi. Ƀing rai abih yơh, wơ̆t ƀôn tu ăt mơsĕ mơ̆n. Ƀing ngă kơnuă Yuan, sô Yuan. Đơ ƀing anŭn arăng mơ̆ pĕ lu ayŏng adơi ƀôn sang. Arăng thâo lŏ, wơ̆t kơ čŏng kơđai kơ ƀing ñu hơi. Tui yơh mơi anai arăng pơthâo kơđai ngă tơ̆ng ôh, tĕo ngă tơ̆ng ôh. Tơdah arăng tĕo mơi đuaĭ ayŏng adơi ƀôn sang. Anai ñu tao rai ƀing, anai ngă. Mă ƀing đaŏ kơ dơ̆ng mơ̆n. Brơi ñu lĕ đaŏ anŭn anai, đaŏ anŭn ñu brơi. Mă ƀing đaŏ anai kơ pơkơdơ̆ng wơ̆t hăng ƀing đaŏ anai kơ, ih ƀuh anai arăng lĕ khăn jŭ mrĕ, ih mơ̆ arăng ayŏng adơi ƀôn sang. Khăn jŭ mrĕ anai ngă lĕ. Lĕ kơ mrĕ kơ lĕ ƀơ̆ng sah tơkê, sah tơkê. Ƀĕ, ƀu nao đĭ jŏng kơ tơdơ̆ng lĕ tơdơ̆ng mơ̆n. Ƀĕ anai ngă, pơl si ƀu jrôh dơ̆ng kơ hơi, ñu tlao, ih ƀuh ñu ta ăt sĕ mơ̆n. Anai ngă ñu čôt čao ƀing anŭn yơh, tĕo ngă ñu kơ mơi kơ ñu anai ngă, ñu tlao ñu ayŏng adơi ƀôn sang. Tĕo rai ƀing pơđaŏ, ƀing ih lương, ih lăm anŭn yơh. Ƀing anŭn yơh truh, đeh rai pơ anai, truh pơ anai. Ih ƀuh Yuan ñu rai, Yuan ñu anŭn kuai pơphim. Yuan ñu hơi. Anai pô ai, Jrai ta mơtai pô. Ngă suaih prăk mơtai yơh, brơi prăk kơ anăk čơreh ƀai ta mơ̆n anai. Lĕ arăng nao mă ayŏng adơi ƀôn sang. Arăng thâo yơh kơ Yuan plư, arăng thâo yơh Yuan pơrai. Thâo yơh Yuan sĭ, anăk čơreh ƀai ta. Yuan tham ô tham nhũng, ngă sơkê ma túy. Kơ ayŏng adơi kơ plơi pla, kơ mơnuih ƀôn sang, thâo răng, thâo đuaĭ wĕh. Khăp dơ̆ng ta, djru dơ̆ng ta, lăng dơ̆ng ta. Mơ̆ đưm đă ră hlâo. Hơbĭn ta thâo pơm kah anăm phe djŏ, kah anăm phe phung. Tơ Yuan trŭn anai kah. Ƀơ eo ôh Jrai kơ met wa ta khua mtao mtông. Eo kơ Yuan sĕp. Mơ̆ng sĕp mơtam yơh Yuan plư tlă anŭn prăk hơtuh, dua hơtuh mơtam dua hơtuh anai ngă. Yuan tlă anŭn Jrai dơ̆ng, dơ̆ng mơtam ji. Đa anŭn git gai anŭn anăk čô, đa git gai anŭn anăk mon. Anŭn. Brơi dua hơtuh Yuan anai yơh, wơ̆t Yuan anai ngă anai ngă. Pơtlă anŭn Jrai sĭt đa, wĭt kĕ ayŏng adơi pơ sang yơh. Krao, ƀơ pla, ƀơ ƀon yơh. Hơduah anăk plơi pla, nao pơhmam dê yơh. Hơduah anăk plơi pla đa ƀai ruă anai sang ih Jrai gun yơh. Nao čang kơ ƀâo khai, khai ƀâo pơ să. Anŭn pơ să anŭn mơ̆ ayŏng adơi ƀôn sang. Hơbĭn ñu nơ̆k trŭn nao tơnăn tuh čê nao tơnăn. Hơbĭn ñu nơ̆k nao kơ mjing pơ tơnăn lĕ. Hơdôm lĕ ih lăn tơ̆ng lĕ. Hơdôm ih lăn, hơdôm čeo lĕ. Yuan ngă brơi ih lăn lĕ. Ih lăn ih thâo mơ̆ ih lăn tơnăn. Ea pơ anŭn mơ̆ ayŏng adơi ƀôn sang. Čuah pơ anŭn mơ̆, pơtao pơ anŭn mơ̆. Kơsu pơ anŭn mơ̆, lŏn ala tơnăn mơ̆ kơsu. Ƀing Yuan djă anŭn mơ̆ng Hà Nội dih kơ mjing trŭn lŏn ala tơnăn. Yuan pô nao pơrai ayŏng adơi ƀôn sang. Yuan pô nao pơmdjai, pơmkah ană phe djŏ, kah ană phe phung ayŏng adơi met wa khŏm tuan ta. Đuaĭ čar anai đa đuaĭ čar adih. Tơdah ƀing tơlơi đuaĭ anai gơ̆ thâo ayŏng adơi ƀôn sang gơ̆ đuaĭ. Gơ̆ čang hmâo tơlơi kwưh rơkâo mơ̆ng arăng, čang kra brơi hmâo tơlơi tơm dơ̆ tơm đơr. Tơlơi anŭn ayŏng adơi ƀôn sang mơ̆ng gơ̆m thơr grăp hrơi grăp mông. Mơ̆ng anai lơ̆m mông čih laih ayŏng adơi ƀôn sang. Kâo kơkuh bơni kơ abih bang ayŏng adơi ƀôn sang. Hiam drơi jan suaih pral, laih anŭn Ơi Adai dŏ kơ pit, wơ̆t met ñu kuing. Mơ̆ng sang krư̆ Thái. Laih anŭn ayŏng adơi ta ƀă lŏn tơmư̆ dih, tơƀuh klă kơ dră Yuan ngă, pơrai ta, čŏt čao ta. Ơi Adai dŏ kơ pit, ta ƀă rŏng lŏn ala.